Mao ni view deck diri sa Buhisan, no? Buhisan Dam. Taas napalibutan ta sa bukid. No, tuyok ding bukid na atas sentro. Bukid oh. Napalibutan ta sa bukid. Oh, mo ni gitawag og view deck. Napalibutan ta sa bukid. Dito makita na to ang dagat. Dagat na asa kaya dapito na side, murag sila lapu-lapu siguro na. Kana dagat na oh. Di na makuha sa akong kamera. Layo na gyud kayo. Di na makita sus pagka sentro sa bukid eh. Dako kayong bukid ah. Ano view deck nga ang gitawag nila view deck na. Kuhan sa glass. Mao ni siya.